ada walong nga personalities nga natiliw tayo panggap ti violation ti Presidential Decree 6 Auto. So, kasanod istorya na dahil sa? Nag-operate dito yung tropa ta ada dito yung information na dimanon kanya tayo nga madama ti sugalda sa jay. So napan dito yung tropa tayo. Then jay tol nga na witnessan da dito yung agda mga sugal. So napanam amin dito operatiba tayo natiliw tayo ida. So dadwa nga set sa jay iti agsusugal do nga table. Then adto the custody tay itay ta in pilaan tayo Siudad iti violation ti PD 16 Auto. Yan medyo makakuha tayo ti oras iso regular filing tayo. Na-release mo ti Siudad tatay pa eh. So, sir, san ka di nga kastiti obraan da dito yung natilip? Ada monitoring tayo nga kanayon da nga obraan dito ako. So, sir, anak pagkataon na dahil may sagpapeso ka di nga official dito eh? Official ti agency. agop obra iti gobyerno. Okay. So, iti agdama sir, ana iti akdang tayo, iti bang iti PNP tapos kastangat na ipasartag once and for all day sir. When continuous lahat at monitoring tayo kada gito iti illegal gambling activities dadat natin kas dagat may sarding dito sa timay nga standing order ga puti higher office mi ta dito iti sugal ket makaperdi iti pamilya. Dahito'y adama kiti sagsagot kada kayo ni Ma'am Aida ganuti si Alexander iti Hawaii, RHVA car rental iti Ili ti Vintar, Kap Brian Kasabay iti Barangay 14, San Gregorio, San Nicolas, Ma'am Emily Wasay Baldonado Mandapat iti Guam, USA, Kap Dennis Aliado iti Barangay 18, Bingaw, San Nicolas, Esmin Halo-Halo iti Barangay 20, San Nicolas. Kadagiti sponsors, Diyos unay ti Agnina.